Sano Kasuntingan. Hi, morning. Kahit na ako padong sa Mambalay dire sa Kasuntingan. Barangay Sano Kasuntingan. Barangay Hall sa Kasuntingan. Walking og puntag sayo. Dala exercise. Ay bag-o ring Tukon Hotel Cebu Landers Mantra. Isa bagong office ay nila. Uwan man dos may kuan may country mall lapit. About this Banilad na may uwan doon dari. Subaru to. Doon na lang, hapit na. Pagit, minga-minga pa. Alas 5:18, dahil siya kung kayo rin. Kasada pa doon sa Amo Barangay Road. Lucky morning, Lucky. Uy. Crossing. Dapat yung basura. Martis tiglabay o basura. Dito sa City o Tambis, Kasuntingan. King motor ya. Uy. Ni. Uy. Lah. Doon na lang. Sige tagamay. Sa walking the road.
Gatas babok. Uy, out. Outsider mo. No entry. Apiltan po ta mo entry ta. Magdaan mong balenggaan kayo. Hello. Init kayo. Tingot. Hi. Kamunggay dia. Pisanan. Okay na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye guys.